Salam Horas. Oleh ate mata dok tutu hatta hamunamang dot tamunainang kahanggi pinaribot. Alabu hita pajupang di channel langsung siturus. Nata pakai lau patorakon epistel di akka minggunan negro namar hata batak. Asabu hita pakai tanakon bagas sokamor syauta. Tuhan Tuhan Yesus Kristus jala asi udota dia sianganon. Posdor hakku sudah kadongan ulu masih rupa kita mas subscribe do mamelu locengna laos manosoi dongata do mas subscribe do mamelu loceng nai mga like asa laos bagi kamu dalat talau para rato berita naudi tu sandok dia pertivion. Lau memulai anak kasiota taringot tu hata itu hatta tajalo mapadonganion na itu hatta asini rohan itu hatta Yesus Kristus dot holong setia di Jehovah amai dot persauran di perbadia ma madongani ma masu hita saluna amin. Tazama munanay na holongan berita nauli na nekstak kasata na ditotuot siyan Yesaya 65 ayat 17 1 ayat 27 ima epistel tu tanggal 26 November tahun 2027 ima minggu perpudi di tahun kalenderon untuk tahun kuria los parningotan dia kana modding Yesaya 65 17 1 27 songono maniro di bagasan. Ai idama auma manopa langit na baru do tano na baru daladang bay ngoton akan berjului manak tersunggul turoha. Ikom marlas ni roha hamu jala marulupul produsa liling-liling na ala au manopa akai. Ai idama au manopa Jerusalem bain parulupulupun jala bangso isinei bain las niroha. Au sendiri pe marulupulup do mida Jerusalem jala marlas niroha au mida bangsoku jala dang be terbigirisi suara partangison manak suara anggu-anggu. Dangadong bedisi poso-poso si otik ari manang naubenon nasogok ari-arina. Ai duli-duli rupe na berumur 100 tahun lau mate. Jala berdosa si 100 tahun kona mura. Jala paulion nasida ma akabagas lau singanan nasida. Suanon nasida ma hawanggur. Jala panganon nasida perbuena. Daktagamon nasida pauli hubbagas gawe halak nasing mangingani. Daktagamon nasida manuan gawe halak nasing mangaton. Ay songon ari-ari ni heu, songon ido ari-ari ni bangsoku. Jala jadi-jadian di tangan nasida, ikon halak na upilit bersaudi otsa. Daktagamon luja somarniula nasida, manang manubuhon anak, asa tilahahonon na tibu. Ay pinopar na pinasupasun ni Jehovah do nasida, rodi tubuh nasidai. Ilo saat namun na hinaulongan mertua ma manangisi na manangihon dohot na peop mangatusi mangauhon magkanguduhon do mangulahon hatan itu hatta. Amin. Di almanak tayo di sulod do tema ni Jamidaon madok may mahon langit ni baru do tano ni baru. May maktakasutur pukot tak makatay taringot tu langit do tano ni baru. Alay di hatahon ni hamu namang do tamunay nang. Ima pabuahon naronggo ari pangapudian di bangso ni Dewata. Na juli bangso Israel saunari hita ala Kristet to. Karena porsia tu Jehovah di bagasan Yesus Kristus namar sahur do tita ditundinai do atana.
Jadi tabering ma arong gutu heli diwarihot taringot tu ari pengabudian manang masa depan ni bangsa ni dewata di buku telewediai. Ima di saya 10 sede saya satu sia di saya 65 itu 125 tu kuning di pangokapo 20 sede saya 1 sede. Tapi ring manisi akabotir rabasa Ileon di Babua taringot tu songodido pengapudian ni bangsa Israelon si tagamon nasida si jalon nasida jalarap do Jehovah nasida lao medai lao makanguduni ije saya 10 sede tawoto takas di Babua saya mah proto saya wado pengapudian ni bangsa Israel duk terbuang bangsa Israel utara sisa 10 margai tu Asur tu Hamat dan kope terbuang memang bangsa Yehuda Juda tiki. Jadi kamu namang do tahu nenang pengapudian di bangsa Israel hombar tu saya 10 sede gimana nang Romesias lau patupai hongudu nama cai dengan di bagasan ginong kumana di hadajon na nanginganan di bangsa Israel jadi mudah kena terbuangi si kebuangan Asur tidak di si besiasi disonggopi tot di Jehovah ma tot di habisukon tot di habistaran tot di panuturion tot di hagugun tot di parbinotoan dohot biar mida pada duput Jehovah jala besiasi ma nama mareta di harajon nai so niro itu kan dius harajon berdua gicang alai di son harajon ala Israel nasada ima menguhumi bana merguru dak merguru tu berdiri matana alai taring merido merguru tanah bini gini penggol dan daun alai hati gorat taheu bumpunan atau kanabu sok kajolma dalam marhajda batai ni pamanganna libason na zolma da tanon hati gorat do hos ni kotingna abonaron hos ni akna alai di sini Papua maringang gopul di labungi biru-biru manggopang babiat di labung ni habing tapak anak ni lubu babiat do pinahan na pinawamok dan na me marmah kalahi rak majapan lubu dos babiat tapak muru makanak nabi panganon ni singa du songo durbia songo nak kapinahan si gagak dut dalam poso-poso marmem di labung ni uluk dari tangan di danak isur dukon tudubang ni libe alai rangi harap tangang bahaya jedang pemantah hati di si manangisi di tano na bedia na pinatungtung ni Jehovah alanya gok parbinotoan ni Jehu taringot tu Jehu besu di zolmai bangsa Israel do aka bangsa na gawe masuk tu bangsa Israel gawe bangsa ni Jehovah gok ngihatan itu ate so naik nama kupitan usli jalaon nai dok nga di Jesaya 10 sede ayat 1 sion tidak go di Jesaya 25 ayat 25 gopul do anak ni biru-biru marsaroha madapal dena Jesaya 25 sehingga menggeget penebias songol lubu uluk makanguduh norbu dan bemajahati manang mangago manangisa di duduk di tuhatta di tano na di jadi uni Jehovah alai bidana dang be hobar dang be di honahot tu haroro ni Mesias taringot tu nan didok nga di Jesaya 25
Ala itu dia do. Di honahot tu pabahanan ni Jehovah. Jehovah sendiri mak turun tangan. Lau patureo guli bangsona. Ai didok desi. Tartopa langit neberu do tano neberu. Dugarung neberui lupa masudi karena berjulu dan bedsuguli roha. Nasonang menggugay itu roha itu. Jadi dulu sampai lagi ngotot besi. Kapangayan na julu pi porsuk ni bangsa Israel. Nak mulai parporsi kasine satu kehabuangan ini. Dang bingung tuh besi. Tak tersungguh betul roha. Alana nama tersungguh. Omban neberu situ tu. Dala di panguka pun 20 sede tu patuluhum mai taring tu pengapudian ni akan aprosia bang sonde bata di patakas si mado awang langit ne beru tahun ne beru wide de Johannes jala Jerusalem tu benua gidja tu tano on asarong Jerusalem ne beru jadi di sidang awang pertangisan rasa rupa sejajar nani warihon ni nani surirakon ni sisi sayaon tu nani babuan ni pangukapon ni di buku pangukapon jadi ilu hapusan nasu dangarong besi ilu dangarong angguk alai narong aha so naidok ni sayaon pilibomba narong ulu-ulu baru lupuluk maksud itu hatai saliling-liling nih. Baru lupuluk di Yerusalem di tanah Israel. Di tanah di langit do tanah ni beru na tinopan ni Jehovah. Tengok ma didok di sombe mak kata-kata au manoppa. Ala yang go hata hebirna buri tartopa partisip. Jadi dotong tartopa ma langit ne beru do tano ne beru ala pambayanan itu hatta dangong masa besi kreasio ex nihilo panopaon sien na sorong gabi arong alai na pai baruhon asa salpu sudah daburu tinggal na somar pakewe alai ditukar dohot akan ne beru si hangulu di jolman ne beru bangsa dari beru jalan nasida terus terang gabe marhaporsiaun na beru dang behaporsiaun na liling jadi nasida takolan nasida be marulu-pulu ala di pambayaran ni jauh na tertopa langit na beru tanah na beru Yerusalem na beru ala gabe parulu-pulu mesulisi rak do Tuhan marulu-pulu gimana tahu mulu-mulu rak marulu-pulu biar Tuhan gawe rak marlas ni roh kita do Tuhan ni jala Yerusalem ne baru bi gawe babay las ni roh tak songon na selilingob de Yerusalem babay narsak ni roh babay na kaporang ala na kajol ba na berbeda mga senjata do akan asingay ala ibuy mardame sorang saluna gimana di tanah baru mulai tanah langit do tanah baru di Jerusalem na lamai bahwa na berbeda itu soal bala di dusai waro perjadina uban na magos di dusai alaulu tu hatta bakokok bangsona ditubus diselesaihon disesa tu hatta dosa di bangsa Israeli dari ng bangsa Israeli na siya babilido na siyan Israel utaray asaboy na sida mulak disosoy Jehovah rohani Raja Kores lawa mabayan mangijiton asaboy mulak bangsa Israel tubo na padsugit na ala di bona pasugit aha masijuk panda sida imanedok ni si Jesayaor jilid patuluhonot bidunot pulimon mandok langit do tano na beru Yerusalem na beru. Yala
di si ilu-ilu apusanna dangarong be ilu-ilu dangarong be angguk-angguk alania bala dengkat tu di ngului sejahtera na niula gabi sudi marlopi gede jala dangong ro mangarapok na niulay hasilla ise mangula imamanen ibangalang rakdo akadongan na marlas niroha itu to jala sudi sehat akai na ina gabi-gabi pe tung marlas niroha sehat dangong na stres aku di Jerusalem noeng tung na di Gaza sudi stres pola nalani pona ala yang go di Jerusalem dan barui dangong besi na beluluk tartuk baru dan gulu subutin na dangbe post roha hidup na dangarong na manubuhon anak kon naik turhatop tilah honon na alay gabi akka anak ko sigad umur masudi tohori tidak gesot 100 tahun gedeng umur jolma dulu pindah 100 tahun dia mulu nama tua dulu mah kira-kira 200 tahun naik tuh 200 tahun si Arab 170 tahun si Bentu salah 160 tahun dalam mulai langit 2 tahun baru baru kira-kira 1000 tahun hidup kau dibilang ibu kuna beri ada jauh 1000 tahun gitu jadi mulu tahan 1000 tahun bagus nih alai gua magupudo hari na 1000 tahun ini daw kumangula do zolmesi mangula Paulio Bagas lawinganan sugano nakausaha lau buat kasilla hasilnya dakola egois dibe alay mabas sejahtera sudi jolma asa buirak marulupurup sudi ikom malo mangatur hasilina diulei asa buirak marulupurup unang masih rapokan unang masih pautotoan itu tong jadi tohoroi dirokon ngujol mana manggulu di si mulong maru bersata 100 tahun na mardusa hona buran din hona buran lah patan de bede butuh na rokom se jadi nah baru sih memang idokon di sisi saya umur di bangsokku somon umur riau hari-hari di bangsokku somon hari-hari dia udah berregem-regem buhau gitu memang dangarong beda aku naik tahun udah 1000 tahun alela patanda adong kina 70 tahun sama guna ang nono pulo ang 50 ang 100 alaya kahau na marguna meng na tubuh denggan dang hau na ranggason na subuh parguna honot tunasing jadi jolmai pe bangsun itu hatta diturun di langit di atas tanah ne berwi di Yerusalem berwi dangau naranggason dangarung dagawi sop boy marguna tungulu ni jolma do tunguluna do tuara jaon itu hatta ya suriru ikon karejo asa marguna tuhara jaon itu hatta hara jaon itu hatta iba hara jaon benua gijang na pinajong-jong Yesus Kristus di tanah on nangaung besi nama si rapokan nangaung bebegel di si nangaung akka nanaeng makium artane halak jadi dang magupu suri dang magupu manubuhon anak bahasa dang itu buhon anak gawe gawe anak koni ala gawe si pasangap jauh ga itu tuh ala dipermudu-mudu anak natorasna juga sakatan itu hatang do di bagasan akasi panganon nasehat itu tuh jadi sudah pinopari pinopar na pinasupa suni jauh ga itu na ditubuhon ya kaina
di negeri, diturun di langit ne baru, na tartop pari wa Tuhan ta. Jadi daksai mulai persiajari sejarah dan gawe sejarah namar niko hama mago bi. Alai dimulai mas sejarah ne baru, sejarah na boy akka jolma mangoli wa kisandame do las niroha. Engkau yakin do di langit do tanon ne berui dak polai hapus sulia agama. Now, alai di suan sada hapor siau merhide ganup agama masih holongan. Sudah mengajar hodame na sumurung asa masa akka hadeng ganu di tengah-tengah ni jolma. Do hadeng ganu ni jolma do purtiwi na ni pasu-pasuan itu hatta tu jolmai. Jadi memang di ayat 25 di dok gopu do anak ni lubu anak ni biru-biru meroha mencapel do satapalan mengalang dudut singa menggaget kewi songo dorbia songo nabi nabua di saya sapuseri di wadol mah mulu pinahan bui gabe sapanganan barok kadol mah bodo sapanganan manak terus do alani halal haram dan boy sapanganan mulai langit do tano de berwi dang be halal haram ala sudi si panganon ina pinatupan ni Jehovah dala sudi na pinatupan ni Jehovah na ipas-pasu Jehovah dangaw ina haram dangaw na halal dangaw be si panganon law mabanirang-nirang jolma daw naliling di portibi naliling do masa songoni au kal hal haram ate sedangkan kisi adam jolmai dokon mangalang aro mangalang vegetarian do lai tangi dokon akal langon akka hewan kan binatang daging binatang alayang gue tikisinu paruar sian ai seberewi sebahtereng ayo kok sepangano muna mas sudah ke binatang ina no. Siya mulai mahal do baby langon. Ate. Utul langon. Nangong besi kuku genap do kuku gaji. Di si Musa do adong belakangan ni. Sasongon na tadio ti baksun di matain na. Alay mulak tubo na. Aong halal haram isi. Sadok ahana pinangan iku pasangap Jehovah. Baik kudangan lang untong guna busuk ga do na maraso do na mabaso sehat dangan langon ni alay na mabaso sehat ma na mabaso terpuji gor di Jehovah di kini sinu di sinoak kidokon muna ngalang muder rak do dagingen do jagelen memang tek sipangano ni muder rak cocok muder hita hidup bana satu nuang memang jaga dosa unang malang muder kita unang mangocok muder alay mga lang gota do ang muder bidang be gangu dua muri gota songo tempe gota ini dangang be gangu dua di sini ibu di halang be halal jadi imata buna mulunuk saat langit do tanon de berwi di portibio bu do masay ala ibu dumengkan do pebanon di tuhatta musim mulo sati da surga sonangani dumenggas seni berengota rabdo tuhatta isi marudupul marlas neroa hidup banna saya tapasahat do kana modingi tu tangan ni Jehovah di bahasa Yesus Kristus asa satu surgoi na sida sudi dala dayon na sida masude macam minguru rumang minguru di langit do tanon barui sian hagogok na manak sempurna ay sido na sempurna si kupsdi dayon yang kena persen gue tanon kagobaran na rupi memang alay ngaong behari pangapudiat ta di patupa Jehovah di tanon imana tay huton imana tay ahi imana tay perjuak ko di tanon asang giat dang magupu
dak percuma na tahalujahon. Anay marguna may tu dirita, tu ngata zolma, tu naubaliakta pertiyon, tadlungobi tu hasangapon ni Jehovah di bata amay, di wagasat Yesus Kristus, na marsaur do tita, di wagasat ton dinay. Amin. Ali Tuhan Jehovah di bata pasu-pasu mahatami dihami, lampat orang may dihami berhitiak kahatorangan daw bigihami nang dipikyo do jaka nasing nai. Dala lampatugo maporsiyon nami Tuhan. Lampataw habi do makalaso marudupuruk di langit do tanon ay beri dia sianganon do di banwagi jak sugut. Dala leo matong kewe langit na beru do tanon ay beru negara nabi Indonesia on. Masa di son huta dame o sa hasonangan na sok perporangan. Tak semua Jerusalem na lilingi. Alay Jerusalem na beri nagok akalas neroka rakdo Jehovah marulupulup di si nangaka agama pe boy marhasonangan rak mengur rak marulupulup doto ali Tuhan daw akan marbedai daw na masih kapir-kapiran do akan asingai asi maroha pasu-pasu selalu na niulan ni bangsonane jala loa sakka bangsoname on bedai na niulan sonak suari ribuan unang masa akka pangaliliw siya bang sonasing alagaliwang tsunami. Kasi ada mabang tsunami na ribu-ribu na ratus-ratus sukut tuan na ratus-ratus parhatan no lau maday hangulutan na nilong kala unang luas sami madaw tudusa sesay dosa namin sa duhod na parlambas di roha mau mamerikami alay na Jesus Kristus Tuhan na tangi ang daluluin babaluan na. Amen.